uggúa rastattún biínna sóra áñçi zar, éçe doiyotká bicí uwa manúic uggúa dhaki baade, doiyor hoddá uggúa diyé, ruthi uggúa diyé, gorom gorom. No buzó né ki de? Doiyottú ruthi hái baade zargói de, éçe ibáttu cendal nái. Lainga addó laingani morotfua uggúa, maiyafua uggúa, ekzonor áte ekzone dóri aró bazarot zadde éçe, ibár áñçar zoriya, ibár théngor kúcor faní bóle zai, maiyafuar bóle dheresot foijjé, foribar fáñti fáñti morotfua ibá de hoódde foñsaiya, folaiya, no buzó né ki de? Tor théngor fanír zoriya añár mehbubár macukar dheres hóraf ói giyé bóli dhác gorí sabor maijjé. Etún mazé folai aiyé asmanor uzu sai hoódde, Allah, tor mamala kalla héndilla, ruthi dó doi hábai de, mokkón hábai de, aijjó gorom gorom feçot. Eçé hottún galot sabar mazé sabor uggúa gorom, no buzó né ki de? Feçor mazé mokkón dó doi gorom gorom goli no tore, eçé hottún sabor uggúa gorom ai foijjé gái. Kitabot faiyum ze ammoi, boyanot faiyum. Etún mazé en hoi hotá furai no tore, maiyafua de morotfua, biínna sóre lif kúloiya no aiyé, céçi bái hótolot uçér goi de ottót. Ek tala, dui tala, tin tala céçittú uçíbar fáñti fáñti maiyafua atikka goijjai fori baade lama céçi táibar fáñti fáñti maiyafuar ruh koboz ói giyé goi. Etún mazé beçaye hoódde, manúic ókkole duñri aiccé, éçe maiyafua uggúa mori giyé goi. Beçaye hoódde, yá, buijjaibe hoódde, dua di, boddua di diya. No buzó né ki de? Etún mazé folaiyaré aní aró hoódde, tui boddua kalla diyós? Keén bura mazé tui boddua de maijjós kalla? Etún mazé folaiye hoódde, yá, añí boddua kalla ditam, tor mahábubor gaa mazé fanír cíkka foijjé de tui sabor maijjós. No buzó né ki de? Tor mahábubor gaat ki foijjé de? Fanír cíkka foijjé de sabor maijjós. Añár mahábubar, añí Allar mahábub híbar, mahábubor gaa mazé sabor maijjé marar, híbattu boddac no aiyé tolla, tottú endilla boddac no aiyé, asmanor mazé ar uggúa adoijja boi roiyé de, híbattu yó boddac no aiyé de re. Allah hoçé ki raikké deikkó no ze? Etolla honó fol deikkó dola no mariba, gura fuain lagai no diba. Honó hosora bisora manúic deikkó insa no goriba. No buzó né ki de? Honó berozgar manúic deikkó híbare ki no goriba, beizzuti no goriba. Aziya tuñí tuáñgor háilla tuñí gorib. Miya bibi bát háito boiccí de uá, onora fúinno no zani, añí ager wazot hoilam. Beça beçi bát háito boiccé, beça marketóttu aiyé foóñice gái. Etún mazé fokir uggúaye hoódde, ó Allar bonda, ítarar mazé honnúa asé hoói faro né? Hoó zani, aziya tin ottór uaicca, feçor san loi, fiçor san loi bazi giyé goi. Añáre faille ekká duwa hána do na. En hoibar fáñti fáñti bibire hoódde, yá, molla ainnodde durus kurar rang, hoitor boinna, ín mui no háim, no háim, manúic íbare de goi, manúic íbare de goi. Ó aikká boddiyar musolmanor tuáñgor, tuáñgori no táibo. Ó gorib, tuáñr hañsé gorib ó daim kayem no táibo. Allah Rabbul Alamine zomin yíanor mazé ek kora zomin 50 thíkka girosóre aziya, óne ze ek gos sára bana félli ki no féle, iín Allar kudurotir nezam. Ek korar giros no accíle taré boro boro kumpani banai ki no bana, banai de. قادرِ قدرت تو داری هر چه خواهی آن کنی، زنده را تو بے جا کنی، مرده را تو جان بخشی. قادرِ قدرت تو داری بر کمال، أنت ربی أنت حسبی ذوالجلال. Allah Rabbul Alamine ze monan gorí fare, goribe, gurbot óile aró perecan no óiba. Ó tuáñgoijja bái, aikká boddiyar tuáñgoijja bái, tuáñgori loi tui gomon no goribi. Ki diye goi de beçire, ki hoiye de? Ó bái, buzón na tuñí? Sukkola lal óiye hanot de. Tar na hainno aró thanibar thaim bout asé. Beçire hoódde, añár lainnot duwa basi basi bukkarar gusso, rangor gusso ín háitam no, fokirare de goi. Beçiye hoódde, ya, ere hoódde cittu anom boi na, tuñí ín hoó na, beçire hoódde matos kella uri tui ya, tui ya, tui beça na, añí beça, hoódde tui beça ari za, diya goi. Maiyafua zai aró mogorifor ekka ekka andaijja thaimor mazé bar mikká doroza hoólai. Haddi sai aró engori bason uite loi aró saádde, maiyafua saibar fúañti fúañti biúñc ói fori giyé goi. Ó Allah, Etunot beça duñri aibá de, duñri tottú ki óiye buli hoi. Maiyafuar matár mazé faní taní di ar úñc gorí baade fusár lor. Hoódde kiyán óiye de? Hoódde ibá zibá maito aiccé ibá honnúa hoi faro né? Hoódde no farom. Tuñí more biyata goijjó na biyata goijjó? Hoódde biyata biya goijjóm de. Ibá mor foóila beça. No buzó né ki de ibá ki? Ibá mor foóila beça. Ibá duniyar mazé ibáttun bazaror mazé 10cán duan accíl. Baade doriyar mazé 12wán zaáñs accíl. Ibáttun market ore Singapur bengor mazé thiañ accíl. Eddin moóirottor thaim ibár mazé, ibár dorozar mazé fokir uggúa aái foóñiccé goi. Foóire bát maiggé bóli ibá duanottú accíl de. E foóirore rati mari aró félai dil de. Foóire zaibar cómot mazé hoiyé de, "Ó Allah, tor bondare tui bekkúlun diyos, mui tattún duwa bát maito giyóm de, more lati mari félai diye." Héen hoóil de tolla, Allar zate pake taré gottí gottí doriyat gilé bút dhubi zargói, marketor mazé oin dóri zargói, Singapuror bengor thiañ sún zargói. En goitte goitte Allah Robbul Alomine taré eddúr gorib banaiyé dé. Ar eddin more dhaki aró hoódde, tolloi aró mui beci aiyasi kúcire zindigi goijjílum. Toré aziya bát dibálla, hóor dibálla mottú kessú nái, mottú maito neela forer. Aziya mui toré kúcir sáte talak dómor buli hoi. Endilla cúndoijja beçire talak di aró tuñí faiyó dé, ibá tar beçire. Hotá buzí faijjó né bái? Eé? Tuáñgor loi gomon goríba né? Héen hoiyóre ar ite niya cúk félai hoódde, tor beçaiye lati maijjíl dé, ibá honnúa hoi faron né? No buzón né ki dé? No buzó wa? Tor beçaiye lati maijjíl dé, ibá honnúa hoi faron né? Tor beçaiye lati maijjíl dé, moirottor mazé bát maito gilum duwa. Tin ottor wa cabur laiggé dé wa. Tor beçaiye lati mari félai dil dé. Allar zate pake dire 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 dire. Allattún honó ekkán muckil asé né? No mate zuwa? Hoó na, Allaye honikore 10,000 miliyon thiañ dile honike dóribar asé né? No mate zuwa? Allaye manúic uggúattún doulot bekkún hári loi felaile honike hoibar asé né? Etolla tuáñgori loi aró borai no goríba, gurboti loi perecan no óiba. En hoiyóre ar maiyafuare hoódde, híba ari mui Allar zate pake tar don doulot bekkúnore girós banai de banai, tar bukor bibir foijjonto more girós banai felaiyé. Etolla honikore insa goríbar asé né ze? Honó lainor mazé insa goríbar nái. Bái o muhtaram buzurg dosto, ekka boddiyar musolmanor jomaat ól, goribor izzot goríba, goribore rahám goríba. Tuáñr górot zodi giyé de óile hon cókol loi za tuñí hoi no faribá. Hon cókol loi za? Allar bonda ókkol, duniyar mazé kutub odda abdal 400 foijjonto asé. Ho cót foijjonto ze? Hujjatullahil Balegar mazé musonnefe lekédde, Allah bóle, Louhe Mahfuzottún honó ekkán faisala gorí baade, Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha óile sino no za? Merajor hadisor mazé ulamaye keram ókkole hoi fare, entehár boroi gas, Nobi hijrotot gil de eçe, Sidratul Muntahat zai Jibril Amine tiyai tai, Allah hoódde, "Aiyó, aiyó, Muhammod, tuáñttu honó forba nái. Tuáñr juta mubarek loi arcor uore uçó goi." Añárar nobi Meraj gilo, Jibril Amine fúañti hoilo. Añárar nobi Meraj gilo, Jibril Amine fúañti hoilo. Sidratul Muntahat zai Jibril Amine tiyai roilo. Allah hoódde, "Aiyó, aiyó, Muhammod, tuáñttu honó forba nái. Tuáñr juta mubarek loi arcor uore uçó." Isa, pegambor hadise pakor mazé formadde, ze honó uggúa musolmanor morotfuaye zai mari fare, duan besi fare, duk dak gorí aró cúndor gorí hamai, tinnúa mala fua to duwa mala fuare fali kuli zodi hóorot diye de óile, ki hoibo ze? Tinnúa ya to duwa mala fuare hábai lobai, coriyot mutabek solai zodi hóorot diye de óile, kal kiyamotor moidanor mazé aññí loi, maiyafuar baf loi aró en óiyum, en óiyum. Hotá buzí faijjó né ze? Ki hoiyé de? Honó uggúa morotfua mela fuaye perecan no ói. Mela fua bar zodi fali kuli aró dhoóñr gorí aró zodi duwa ba tinnúa mela fuare fali kuli aró dhoóñr gorí zodi hóorot diye de óile, kal kiyamotor moidanor mazé mela fuar baf loi aññí pegambor loi en óiyum, ekka pegambor hísabe ekkena gorí kuthakkan ekkena usol táibo. No buzó né ki de? Mela fuar baf yá ekka tham lamar thalat táibo. Ó ekka boddiyar mela fuar baf. Hotá buzón né ze? Mela fua ede nammu hala no goris. Kal kiyamot duniya yanottún bekkunottú zoó foribó, foribó né ze? Foribó né? Niki no foribó? Hozorot Abu Zor Gefari rodiyallahu taala anhu, Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha kobor kuitto giyé de, onora waz no fúno né ze? Kobor or hoddé Hozorot Abu Zor Gefari, أتدري يا قبر من الذي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه زوجة علي، هذه أم الحسن والحسين. Mora foribó né, hoborot za foribó né? Ó murobbi, hoborot zaga honnát diba de, fuare dahái diyo né, no mate zuwa. Dahái no do. Ó fut, mui zodi moron de óile, Sakki farar hoborostánar enda gattola lagai garaicca na, ó fut. Óiyo na? No mate zuwa. Zodi hoboror maze zodi fiça no háito mone óile, Allar pegambore hoiyé de ín gora foribó ki no foribó? Foribó né de? Hobor hoiyé de íba buijja, íba nobir zer fua, íba Sakki farar dhoór manúic, íba bor farar ukata, ó baade kessú no manibo. Allar pegamboror zer fua, Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha, hon Fatema hoibar no ze? Fatemare sino né? No mate wa? Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam teddú uijja thaimot cúndor gorí fúinno zano, Hozorote Fatemar górot zai foóñiccé goi. Hozorote pegambor yar agottún, Fatemare zaibar agottún, góttun eile giyé goi, pegamborottún búk laiggé de, bicí duk gorí dormo yián, aikká Mondu Bosidom foóñiccé de. Óine ze duk faiyé né dormo yián? Pegambore Huda Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam jongo Hóndokor maze, beçor maze fattór bainné, bainné né ze? Fet uzu gorí no faredde búkke, pegambore fattór bainné de, moidane Hóndokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattór bainné, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Hoçé de Hóndokor lorait, Gozuwatul Hóndok hoó de íba, Gozuwatul Ahazab hoó, alem ókkole buzín, onoráttu buzíbar dorhar noóin. Gozuwaye Hóndokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattór bainné, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Jabere zai aste gorí Rosulore dhahailo, Rosulullah sáhaba keram beggún fati anilo. Jabere to cormai cormai górot gilo, nizor bibi Hanana yián beggún kuitthailo. Moidane Hóndokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattór bainné, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Islam dormo onorár eéñte foóñiccé goi, buijjó né ki de? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah feçor maze fattór bainníyaró, óine ze? Sallallahu alaihi wasallam no hoiba né ki de? Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah feçor maze fattór bainní Islam dormo ekká foddiyar maze foóñsai di. Allar pegambore bát hái no fariyaró, wacá ói giyé goi de góttun eiliyaró. Góttun eile hoddúr zaiba de saádde Abu Bakkar Siddik sáhibil gar, gator fuaijja Hozorote Abu Bakkar Siddik saádde obazi ókkol rastar maze tiyai roiyé. Ya Aba Bakkar, ó Abu Bakkar, tui kiyólla rastar maze tiyai roiyós? Ya Rosulallah, búk laiggé de rastar maze tiyai roiyum de ya. Etún maze pegambor Abu Bakkaror fúañti roiyé, hoddúr zaiba de Umore tiyai roiyé, Umar, eéngorí kiyólla tiyai roiyós? Ya Rosulallah, ze size onore góttun elaiye, size iyane more góttun elaiye. Hotá gom gorí buijjó ze ya? Moksolot foóñsiba goi de ekká duróttun, añs ekká duróttu loile, hotá buzí faron né de, meçikká hoói fuccá ódi iri zuwa. Alugula ekká bec no foribó ze, noóile murubbi sáb. Tará tin zon zai baade Hozorote Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhur górot zai goille goi. Dhak marer, e góror maze Abu Ayyub Ansari asé né? Bibiye hoódde, "Ya Rosulallah, Abu Ayyub Ansari nai, ghar wala mojud nahi hai." Etún maze bibiye hoódde, "Ya Rosulallah, ghar wala nahi hai, ghar wali to mojud hai." Górwala no táile honnúa óile asé? Górwali asé. En hoi bade Rosulore thánda faní hábai, sóul uggwá do gorai, ruthi loi aró gusto loi hábai. Pegambore ruthi dó gusto Hozorote Fatemalla di fiçaiye. No buzó né ki de? Hozorote bibi Fatema rodiyallahu taala anhar górot zai foóñsir goi. Baf zat de bái hóbor fai aró hoódde, "Ó baba, bar kula ekkán agori tíyo na, tuáñr saddor gán ekká melam mari do na." Ki hoiyé de? Oná lorasora kella goró, añí céc gorí diyum né ze? Oná 2 gónta ói céc gorí di na, keén hoó? Lorasora goillé añí céc gorí diyum. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anhare bafe dhak marer, "Ó zi Fatema, górot asón né?" Eén hoiyé matro Hozorote Fatema hoódde, "Abbu, one bar kule tágo, onor saddor gán ekká melam mari do." No buzó né ki de? Etunor mazé saddor melam mari diye abbu ela golo gái. Abba, góror mazé hoor accíl yián, hosor óiye bóle dudiyóm, hoor nai de etolla góror mazé boi roiyóm diya. Ki nai de bóle ze? Ó bazi, atikká ide kurban uggwá hoor di no faillé, añárar beçi aindóttu ekkuare 12 bosór tobba bile. Bagene ze, ki beça uggwá loiyóm de. Añí bana onor goi, añár goi hoó. E maiyafuaindór adot. Ebbe zindigi bór e beça tíba, ebbe hoor, ebbe baf marot diye fán gorí, hóde beça ibá tui zindigi bór ek zura hoor no failóm de diya. Hozorote bibi Fatema, ó ekka boddiyar maiyafuain de, fúnor na hono meki giyé hono óibo. Asé né de maiyafuain? Ekka boddiyar musolmanor maiyafuain. Tor jonnotor sordar óibo de Hozorote Fatema. Ibar gótona fún. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha hoor nai de bafor saddor berai bade, ai bade bafor muntu mosollat boiccí. Etunor mazé bafor hoódde, "Abbu, onor zamai Ali góror mazé nai, añí góror mazé boi roi de hoor nai de etolla." Etunor mazé bafe hoódde, "Ó salla Fatema, mosolla uthá." Ó ze Fatema ki tul? Mosolla tul. Mosolla tulibar fúañti fúañti mosollar tole cúnar dó cáñdi ókkol thal maijjá. No buzó né ki de? Hozorote Fatemare hoódde, "Ó zi Fatema, tottú zodi mone hoódde cúna cáñdi loi loi faribi, zodi mone no hoódde óile tor bafor dóilla gurbot zindigi gorí faribi." Keén Fatema? Etunor mazé hoódde, "Abbu, añáttu cúna cáñdi inor dorhar nai" bóli ói juab dibe. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha keén nekkar maiyafua só, ekka keén nekkar né bicí nekkar ze. Hozorote Fatema zettór mazé moidane mahácorot zai foóñsibo goi, etunor mazé Hozorote Jibril dhak maribo, ful sorator gañçor mazé. Hozorot Fatema ful sorat far óibar thaimot Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam zai foóñsibo goi, "Ya ma'sharal anbiya, ya auliya, ya ulama." Ó ulamaye keramor jamaat ól, abdal ólor jamaat ól, kutub ólor jamaat ól, nobi ólor jamaat, wali ókkolor jamaat, bekkún tiyai zo goi, tiyai zo goi, Muhammad ki lokhte jigar Fatema aa raha hai. Hotá buzí faron né de? Hozorot Tanobi rahmatullah alaihi formadde, Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam dhak maribo, "Ó nobi ólor jamaat, abdal ólor jamaat, siddik ókkolor jamaat, suwalin ókkolor jamaat, ulama ókkolor jamaat, tuáñra tiyai zo goi, tiyai zo goi, nobi ki lokhte jigar Fatema aa raha hai." Allar nobir hoillar boro Hozorote Fatema, ere tuáñra tiyai zo goi, tiyai zo goi. "Yaghuddu absarakum", dháke dhak maribo, tuáñra suk hemmikka gorí felo, tuáñra suk ki gorí felo? Hemmikka gorí felo. Hozorote Fatema duniyar mazé nizor gaare burha dó fini dinot no noile de tolla. E maiyafua, ó bái, onora losor no goijjó. Duniyar mazé nizor gaare alga morotfua no dhahá de tolla. Óine ze, kiyamotor maçor mazé, ful sorator mazé, jam óibo de ottór mazé, odin hoilam de zuwa. Ful soratot jam óibo de ottór mazé, Hozorote Fatema aibo de ottór mazé, Hozorote Jibril dhak mari bekkúnore suk hemmikka goraibo, kiyamotor maçot no dekíballa. Hozorote Fatema moribar cómot mazé, Hozorot Alire hoódde, "Ya Ali", Hozorot Fatemar gusól hone diye ze? Há? Bedaitta hotá iín onorar eçe asé né? Hóde beça moille hóde beçiye sai no fare bóle? Onora ekka sai fare né? Há? Beça moille beçiye sai fare né? Há? Kiyá no kalla hodún fare, fare hodún kalla? Beça moille beçiye sai fare, beçi moille beçaye sai fare. Hozorote Fatemaye hoódde, "Ó Ali, mui duniyattún zonor fore mor gusóllan tuñí Ali diyo." Monot táibo né ze? Bedat báñgi fellum añára Diyubondi aleme. Bedaitta hotá iín nazai sode no rakíyum. Beça moille hone sai fare? Beçiye saibar añára Sodul Amin moloi sabor cagirit. Hotá buijjó né ze? Añára Diyobonottún farek ói aiccé dé, Háñtazarittú farek ói aiccé dé alem ólor cagirit. Añárar muúntu no fari no hoiyó, beça moillé beçiye sai fare, no sai, no sai, no sai. Hé, sai fare niki? Beça moillé beçiye sai fare, beçi moillé beçaye sai fare. Ó bái, nizor bibittu aró beçalla ador mon asé né? Hoó na? Bibilla beçattu aró ador mon nái, beçalla beçittu aró ador mon nái. Ó bái, baf ma moillé Islamor mazé suk hodin manaitó hoiyé? No mate wa? Mosola de kessú nai ba, zolon onora de no fúno. Honó uggúa maiyafuar beça mori giyói de óile maiyafuattún 3 din mula húcbo asbo no lagai góror mazé cúndor gorí boói táa foribó. Zodi nizor cámi moijjé de óile, يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Allah Kuranor mazé formadde, tor cámi zodi mori giyói de óile, tottú 4 mac 10 din góror mazé ki entezar gorá foribó. Onorár iín entezar goré né? Añáre hédin na, añár bái uggúa, sasato bái uggúa ek zagar mazé imamoti goré. Añáre kol maijjé, hóde añáre maijjé dhake fara, añára bekkúne hóde maijjé ekkán mosola hoó na. Aññí de ki mosola? Hóde aññí imamoti gorí diyé ammá de hé farar hóde, ar uggúa moloi sáb uggúaye hóde maiyafua uggúare beça mori mottor ki di félaiye? Neká di félaiye. Toi ela keéngori hoóde neká óibo né? Aññí de neká noóibo. Kiyá? Allaye يتربصن hoiyé. Entezar goittó hoiyé hodin? 4 mac 10 din. No buzó né ki de? Ar